Halo pemirsa, apa kabar Anda hari ini? Kali ini tim Panorama akan mengajak Anda berburu sesuatu yang berbeda di Pulau Banyak, Kabupaten Aceh Singkil, pemirsa. Wilayah yang penuh keindahan, bahkan disebut-sebut sebagai sorga di ujung barat. Lihat nih pemirsa, hamparan air biru nan eksotik. Di beberapa pulau bahkan mempersembahkan terumbu karang yang terpancar jelas karena beningnya air. Alamak, cantiknya. Kali ini tim Panorama menggunakan kapal motor yang biasa digunakan warga kawasan Pulau Banyak sebagai sarana transportasi. Kapal dengan bobot muatan 5 ton ini terlihat sepi pemirsa. Jumlah penumpang tidak terlalu padat. Lumayan kan pemirsa? Saya memutuskan mengambil posisi di sebelah buritan kapal. Waktunya mancing pemirsa. Yihai. Kami pun mempersiapkan alat untuk memancing. Udara terlihat indah pemirsa, tapi jangan tertipu. Saat ini tengah terjadi badai pemirsa. Itu mengapa kapal-kapal nelayan terlihat tak melaut. Nelayan memilih diam di rumah karena ombak laut terbilang tinggi. Kami memutuskan melemparkan pancingan ke tengah laut. Bapak-bapak di sebelah saya tak mau ketinggalan. Ombak laut yang menggila tak menyurutkan semangat kami. Hitung-hitung usaha agar tidak mabuk laut pemirsa. Sementara penumpang berusaha mengambil posisi aman karena goyangan kapal memang terasa mengocok perut. Lihat ombaknya pemirsa, wih. Setelah menunggu dengan sabar selama 2 jam perjalanan, umpan pancing saya akhirnya berhasil memuat ikan nempel. Alamak, ikannya melawan pula nih pemirsa. Bapak penumpang di sebelah saya spontan membantu menarik benang pancingan. Wow, luar biasa pemirsa. Ikan gabo, salah satu ikan terbaik di Pulau Banyak. Terpenjara di mata pancing saya. Beratnya mencapai 7 kg pemirsa. Pantas aja saya tak kuat untuk menariknya. Seharian kami berjalan, walaupun sangat melelahkan tapi jelas puas terbalas dengan dapatnya seekor ikan citi ini. Tetap ikuti kami di Panorama. Yeay! Alamak, rasanya gimana gitu? Sensasi yang luar biasa bagi pemancing. Saya bangga sekali pemirsa, sama dengan dapat hadiah mobil pemirsa. Dapat 1 ikan dalam 2 jam membuat kami bersemangat. Tapi badai makin kencang.
Kata nelayan, saat badai, ikan biasanya bersembunyi ke dasar laut. Bakalan susah nih memancing. Tapi bukan jambul namanya pemirsa. Walau katanya tak bisa, tetap akan diusahakan. Sekalian sambil memancing. Satu sudah dapat, mungkin kalau kita 17 lagi kita dapat. Top. Panorama yang nggak nonton nggak mantap. Jangan kemana-mana pemirsa, tetap di Panorama ya.